Сщӏэкъым сэ жысӏэнур, мы ӏуэхум уи бгъэдыхьэкӏэ хъуам теухуауэ. Сабий егупсысыкӏэущ узэрегупсысар. Дыгъуасэ укъэувауэ фӏэкӏ сщӏэкъым сэ мы лэжьапӏэм. Хъыджэбз цӏыкӏур зэрыкӏуэдрэ махуищ хъуащи, иджыщ полицэм хъыбар щаӏэрыхьар, ари Маринэ Артуровнэ и фӏыщӏэкӏэ. Сэ сыпсэлъэнут полицэм. Дапщэщ? Гъэкъакӏуи. Абы занщӏэу упсэлъэн хуеящ, мис а видеор къызэрыпӏэрыхьэу. Нытӏэ, Фаинэ Руслановнэ, мис а видео номер мыцӏыхукӏэ класс чатым кърагъэдзаращ сэ зи гугъу сщӏыр. Маринэ Артуровнэ нышэдибэ къысхуригъэхьащ. Полицэм департаментыр щӏапщытыкӏ, сэ мыбыкӏэ сыкъэкӏуащ. Абы иужь къэкӏуэнущ полицэр мыбыкӏэ. Дыунэхъужауэ фӏэкӏ сщӏэкъым псорикӏ. Уи урокхэр зэрыбухыу, занщӏэу унэм кӏуэж. Мы уи лэжьапӏэм укъыӏузгъэкӏынущ уэ. Моуэ зэ укъызэрысшэу, унэм ауэ зы лъэбакъуэ къыщӏэпкӏынукъым. Уцӏыхубзым уэ, уи пӏэ ис. Сэ сыщӏеджар унэм сыкъыщӏэмыкӏыу сыщӏэсыну ара? Итӏанэ, мыпхуэдэу щхьэ укъызэпсалъэрэ? Зы мыхъумыщӏагъэ гуэр сщӏауэ ара? Хьэмэрэ напэтехыу сыдэту ара? Е, уэ жысӏар зэхэпха? Шамил, сэ сыхуейкъым адэкӏэ пытщэну. Уэрэ сэрэ дыздэхъунукъым. Мыпхуэдэ псалъэмакъ куэд щӏауэ ди зэхуаку дэлъщ. Сыпсэлъэнуи сыбэуэнуи зыми сыхуиткъым. Гъущӏ хъарым сисым хуэдэщ. Адэкӏи нэхъ ӏей хъуурэ кӏуэну аращ. Мыдэ къызэдаӏуэт. Фыщэхут. Мы Алинэ и ӏуэхур полицэ ӏуэху ящӏащ. Иджыпсту Фаинэ Руслановнэ деж зы щӏалэ щӏыхьауэ слъэгъуащ. Дэри къыттрамылъхьарэт. Согузавэ. Алинэ етщӏэу щыта псор ахэм къахутэмэ, зыми фӏы лъэпкъ хэтхынукъым. Хэфхынукъым и гугъу зыщӏахэм. Абы махуэ къэс и фэр изыхахэм езым ящӏэж. Уэ псоми япэ уиту, Кӏуцэ. Алейуэ псори жыпӏэу къэмыув мыбдей. Азэмэт, жумыӏэ апхуэдэу. Дэ псори дыхэтащ абы, уэри удигъусащ сытым дежи. Сыт уэ укъызэзымыпэса хъыджэбзым щхьэ уи ныбжьэгъур хэбутура иджы? Аракъым абы жиӏэну зыхуеяр. Сэ къызгурыӏуащ абы жиӏэну зыхэтар, сыделэкъым. Уи мыӏуэху зомыхуэу щыт мыбдей. Тхьэ, сэри псори си закъуэу сщӏауэ, зыми зытывэзмыгъэлъхьэну. Дэ тлъэгъуащ хэт сыт ищӏами, хэт а ӏуэхум хэтами. Дэр мыхъуамэ, иужьрей махуэм къыфӏэщӏэукӏыну къыщӏэкӏынт ар. Фэ ар дэр нэхърэ зыкӏи фынэхъыфӏкъым. Апхуэдизкӏэ фыщыцӏыхуфӏ, фыщыгубзыгъэм, фэ гупым языхыз щхьэ полицэ фымыпсэлъарэ? Алинэ зэрыкӏуэдрэ махуищ мэхъу фымыщӏэми сщӏэн! Дэ аракъым зи гугъу тщӏыр иджыпсту. Псори зыщхьэ, псори дызэщхьщ, зы губгъуэм дыкъиджэлыкӏам хуэдэу. Иджы щхьэж хужь цӏыкӏуу зыкъыфщымыхъуж. Алинэ зыт дэмытхъури зэрытхулъэкӏкӏэ и фэр итхащ. Пэжщ, сэри ар дыдэращ жысӏэр. Игъащӏэм уи акъылкӏэ угупсысакъым уэ. Сыту нобэ сызыхуэбгъэудырэ? Уэ и щхьэнтэм зыхэӏуби гъы, мыбы къызэуипэса уэ. Щхьэ укъысщыхьа нобэ? Уэрэ укъызэмыпсалъэ мыбы. Уи бзэгур къисхъыну ухуей? Япэ къызэдэмыхуну дапщэрэ бжесӏэну уэри? Псори къызэрикӏым фи телефонхэращ. Жылэм зы ӏуэху зыдохуэ, мыбы зыри къыфӏэмыӏуэхуу трепхуэ, гъэтӏысыну дапщэ дэпхыну? Тхьэ сымыщӏэ, пхуэфэщэнщ, тӏэкӏу зыдгъэпсэхунщ уи телефоныр ебгъэщӏыжыху. Каринэ. Телефонхэращ псори къызэрыкӏыр. Залинэ Азэмэт СМС къызэрыхуитхари телефонщ. Зым сыхущӏегъуэжакъым полицэм нэхъапэ видео зэрезмыгъэхьам фӏэкӏ. Иджы сыт къыдащӏэми къэдлэжьащ. Апхуэдэу жумыӏэ. Апхуэдэ ӏуэху хэт махуэ къэс къылъысрэ? Зэрызыпщӏынури пщӏэнури умыщӏэ уохъу. Фаинэ Руслановни апхуэдэу жиӏэн хуеякъым. Абы ухигъэзэрыхьа. Ауэ а видео тумыгъэкӏыжу полицэм зэребгъэлъэгъуар адэкӏэ нэхъыфӏщ. Тхьэм жиӏэм къагъуэтыжынщ Алинэ. Си щхьэкӏэ жысӏэни мы мы ӏуэхум зыри хэсщӏыкӏтэкъым. Сабийхэми зыри къызжаӏатэкъым. А видео жыхуэпӏэр иджы дыдэщ къыщысщӏар, уэ сыбгъэлъэгъуа нэужь. Ар псэууэ къагъуэтыжмэ, зыри нэхъыбэ сыхуейтэкъым. Алинэ и адэм сыт ищӏэр? Зэ мыхъуми нэхъ къыкъуэкӏа? Жраӏауэ къэкӏуэн хуейуэ щытщ. Хищӏыкӏыххэртэкъым и пхъур махуищ хъуауэ унэм зэрыщӏэмысыр. Чэфу и гъащӏэр ехь. Си фӏэщ хъукъым опекэм къытрамыхыну хъыджэбз цӏыкӏур къагъуэтыжмэ. И анэращи, нэгъуэщӏ къалэ щопсэу, унагъуэщӏэ иӏэу. Зыри хищӏыкӏыххэртэкъым. Маринэ Артуровна, Руслан Борисович, псынщӏэу классым фынакӏуэ, Алинэ къэкӏуэжащ. Сыт мы жыпӏэр зиӏысыр? Сыт? Зыми зыри жыфӏэкъыми. Щхьэ фыщэху? Алыхьым и фӏыщӏэкӏэ сэ зыри къысщыщӏакъым. Иджыри зыми сиубыдакъым. Видеор сэ тесхащ. Сэ къызэрысщыхъумкӏэ хъуауэ къызолъытэ. Мыхъуар зэзгъэжэнщи, зыхуэзгъэзынщ. Итӏанэ фи классчатым ебдзыхыжынщ. Ауэ согузавэ сэ. Дэ тщӏыр хъунукъым. Нэгъуэщӏ хэкӏыпӏэ сиӏэтэкъым. Си щхьэр сужэгъуащ. Фэ къом сыт фэсщӏар? Къызжефӏэ! Къызжефӏэ, жызоӏэ! Сэ мы ӏуэхур щӏызэущар сщӏэн сымыгъуэту хьэмэрэ сыджэгуну аракъым. Адэкӏэ, нэгъуэщӏ хэкӏыпӏэ зыри сиӏэжтэкъыми аращ. Фызыщӏэзгъэгупсысэжынути аращ. Фэ сӏэщӏэфхащ хэкӏыпӏэу хъуар. Унэм сыкӏуэжми, школым сыкъакӏуэми, сытым дежи си закъуэщ. Каринэ, Залинэ, Миланэ, фэ щым сыткӏэ сызэрывжьэхэуэр? Фэр нэхърэ сыткӏэ сэ сызэрынэхъыкӏэр? Си анэр нэгъуэщӏ унагъуэ иӏэу си адэр зэрефэра? Хьэмэрэ фэ фщыгъ щыгъынхэм хуэдэ, фэ фӏыгъ телефонхэм хуэдэ зэрызмыӏыгъыра? Ауэ фэри зыкӏи фынэхъыфӏкъым. Фызэхуэзэмэ фыфэрыщӏу фызыщыгуфӏыкӏыу, фи щӏыбагъымкӏэ зым зыр щӏэфтӏэжу. Азэмэт уэ-щэ? Уи щхьэм фӏэкӏа зэи зыри плъагъукъым. Псори ӏейщ, уэ зыр уфӏщ. Карини зы цӏыкӏукӏэ ухуэмейуэ и ахъшэм щхьэкӏэ къэбгъапцӏэу къыбошэкӏ. Уэ, Тимур, Азэмэт жиӏэмэ укӏуэу зыбукӏыжынущ. Уи акъылымкӏэ зэи упсэуакъым уэ щӏалэшхуэр. Дар, уэри зыкӏи унэхъыфӏкъым. Уи анэм и кӏэкъуагъым укъуэтщ. Сытым дежи къыпщхьэщыжынущи, узыхуей дыдэ бощӏри удэтщ. Уэ зыхэпщӏыхь къомыр. Ахъшэ къеӏыпхыр къыщӏеӏыпхыр ищӏэрэ, Фаинэ Руслановнэ? Оксанэ, Мурат, Фатимэ, Аринэ. Ахэращ нэхъ цӏыхугъэншэ мыхъуауэ къыфхэтыр. Ауэ ахэри вгъэшынэри ябзыщӏащ нобэ къыздэсым къэхъуар. Дауи уэрауэ къыщӏэкӏынщ абыкӏэ къуаншэр, Фаинэ Руслановнэ. Мы школым сыт къэмыхъуми, псори щӏыбохъумэри уотӏысыж, етӏуанэ гъуэгу апхуэдэ къыумыгъэхъуным и пӏэкӏэ. Уи къуэр япэ дыдэ иту яхэтщи, аращ щӏэпхъумэр. Маринэ Артуровнэ, уэ нэхъ гу къабзэ яхэткъыми, щхьэ иджыри къыздэсым щӏэпхъума зыгуэр къызэрысщыщӏар? Видеор плъэгъуат? Сэращ ар езыгъэбзыщӏар. Папэ, сыткӏэ сыкъуаншэ? Кхъыӏэ, къызжеӏэ. Сытым щхьэ къэзлэжьа уи удын къомыр? Мыдрей адэхэм сытым дежи сехъуапсэрт. Сэри мыпхуэдэ папэ сиӏамэ арат жысӏэу. Уэ къыхэпхар фадэращ. Сэракъым. Сщӏэжкъым, сипхъу цӏыкӏу жыпӏэу, си щхьэм ӏэ къыщыдэплъар. Сэ абы куэду сыхуэныкъуэщ. Сэ мы сщӏар сфӏэзахуэкъым. Мыпхуэдэ пщӏэ хъунукъым. Ауэ нэгъуэщӏ хэкӏыпӏэ сиӏэжтэкъым. Сэри сыхуейщ мыдрейхэм хуэдэу си адэ-анэм фӏыуэ салъагъуу. Сыхуейщ унэм сыкӏуэжмэ саукӏыну пӏэрэ? Школым сыкъакӏуэмэ сыкъахъуреихьурэ саукӏыну пӏэрэ жызмыӏэу хуиту сыпсэуну. Мы ӏуэхумкӏэ сэри сызэрыщыӏэр къывэзгъэщӏауэ аращ. Къысхуэгъэгъу.